3 herramientas indispensables para llevar tus proyectos a otro nivel. Cinta métrica PowerLock 3/4 por 5 metros. Engrapadora marca Ecometal. Lijadora de palma 1/4 hoja 180 vatios 13.000 OPM. Son fáciles de usar y muy útiles en trabajos de carpintería y construcción. Adquiere estas 3 herramientas en Maderas Guayabal y manos a la obra. Solicítalas ingresando al link de nuestra biografía.